Ngin i paras a gulul ba nan? Ya nin mana pidtaru a kasalimbut endu kakua kanu kakawasan u madakel. Ikaisa na pangenin sa Kadnan na kuana, dala kahanda tanu sia, ya tabia kapatuntayn endu ma-aware endu ma-remind su madakel. Ikaisa a gulul na al-akhdhu min al-mal al-am bighairi haqq. Su kakua kanu tamuk u madakel sa da kawagib. Na nia ba madakel i embarangan i ba nia. Ikaisa, ngin i paras a kakua nengka sia kanu tamuk u gobyerno. Ka sia mamana amwalul amma, nia ba gobyerno na sia amwalul amma. Nia ba sa may targetan. Inisapar u agama tanu agama Islam. Ikaisa na aden a nia manga timpu, nia ba, manga pangenan tanu sa upaman, tig iran na al-ikhtilas atawa ka umulatun wasita. Ya pidtaru a umulatun wasita, na penggalebek ka sa gobyerno, upama sia sa kapemrajek. Ka nia i kasabutan ta. Ha? So, nag-hire ka sa engineer, penggalebek ka sa gobyerno, na tig u engineer, pira i budget a nia ba i karsada na, tig nin 100 million. Sa maitu saki, upama ka saki den, ka penggalebek aku sa gobyerno. Na i-check ku su engineer, pira i manggastu tanu sa karsada mana, tig nin 100 million. Tig ku inggay nengka sa raki su 25 million, na namba na haram ka gulul. Di den dait a kumua aku ru, kagina penggalebek aku sa gobyerno, endu pedsukayan aku. Ha? Namba i tig a Arab a umulatun wasita. Na, sa kuana saguna namba SOP ian. SOP ian? Bravo. Basta si Sheikh Nurul Ama, madakel i katawan. Alhamdulillah. SOP ian. Di ku katawan, kanggula bu menem sa rekitanu atawa ka di. Ay, di ka makaproject sa nu da SOP na manga mayor. Allahu Akbar. Nia ba i pedtaru ku na masakit a kapembitiara ba. Ya mana di makaproject u da kanu manga pengua. So pengua mambu. Ya, tabtero so pengua ba. Di makataman sa pembidding masalan. Na di mataw u gobyerno. Uway, tumu di aku bun karipungetan sa nantay na taw, kay di aku bun mataw u gobyerno. Aden pembidding, aden pen-SOP, aden pengin pen san, ha? Na di ku ba inan katawan. Ugaid a ya importante a nia su kitab a pembatian tanu, ha? Kena tanu nia pengumbalan. Ikaisa na part ba nia al-ghulul. Instead a di ka den kumua ka pedsukayan kanu gobyerno, aw na pemakumakut ka. Ka aden manga SOP sia. Uway. Ikadua, al-ghulul. Na tig a basa nia ar-rishwa. Ya pidtaru a rishwa, na tig a basa Tagalog a suhol. Ini suhol sia sa rekita. Tendan. Tendan. Uway. Tendan. Pegkalsuan, kalsuan. Ha? Kalsuan tu kuana intu. Basa na suhol ba? Tendan i basa na Maguindanao. Tendan. Uway. Uway, pedsaker sa di dalem ka asar a masampay nin su kahanda nin. Na gulul intu ka ya bitiara nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na la'anallahu ar-rashi wal murtashi. Ya nin mana, magisan su petendan enggu su petendanan na namurkan nu Allahu Ta'ala. Uway. Na di ku katawan, kenggalebek ba intu saguna atawa ka di. Di ku katawan, di ku pelusudan. Importante, wa ma alaina illal balag. Sekami na pedsampay kami bu. Al-ghulul haram. Haram sia sa agama tanu agama Islam. Sabap kanu entu na ikatelu a mana al-ghulul na tig a basa Arab a al-hadaya. Ya mana al-hadaya na aden isa su Rasul sallallahu alaihi wasallam a sinumugu. Sinugu nin su isa a mama sa tig nin kulik ka sa jakat. Pangulik ka tig nin sa jakat. Bali pinggalebek u entu ba a mama, kinumulik sa jakat. Na bali guna makauli, na tig nin, "Ya Rasulullah, hadha lakum." Nia tig nin su nakulik ku a jakat. "Wa hadha li uhdiya ilayya." Ininggay nin kanu Rasulullah su nakulik nin a jakat. Mauri a pinikisabutan nin kanu Rasulullah tig nin, aden a nia raki a ininggay sa raki a gift, hadiya, regalo. Nasabutan. Na ngin i hukuman nin ba intu, mitindeg su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, fahamidallah. Ya nin mana na limu kanu mimbar, mitahmid, wa athna alaihi, wa qala, "Ma balu amilin ab'athuhu fayaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, afala qa'ada fi baiti abihi aw baiti ummihi hatta yanzura ayuhda ilaihi am la." Muttafaqun alaih. Authentic i hadis, ka mabagel benal ka si Bukhari enggu Muslim. Ya bitiara nu Rasulullah, sabap kanu kinadtaru nu mama sinugu sa kumulik sa zakat. Tig nin nia su nakulik ku a zakat, ugaid a nia na inigi sa laki hadiah, regalo. Mitindeg su Rasulullah mikhutbah, ngin i kailay nu tig nin kanu isa a taw a sinugu ku, nakakulik sa zakat, na ya nin bedtarun na nia na lekitanu, na nia tig nin na laki ka hadiah sa laki. Upama ka da tanu tig nin sugua, ka minayan tig nin lu sa walay, lu kani ama nin, walay ni ama nin, atawa ka walay ina nin, ngintu, manggi lu sa regalo? Yu katawan, kasabutan mi intu a bitiara. Wa, ya bu antu kinanggi lu sa regalo, kagina posesyon nin. Na ngintu ka kinua nin intu? Wa. Sabap kanu entu na ikatelu. Ikapat. Al-istikhdamu al-mufrit lil mal al-am. Mana siabasa sa lekita, kuana. Pegusalen su kuana, kagamitan nu gubirnu. Pegusalen. Ngin i ukit a sobra su kapenggastu sia kanu kurta nu gubirnu. Panun i ukit a sobra kanggastu sia kanu kurta nu gubirnu? Aden antu ya nin penggululan na pengilay sa karenta nin a manga opisina, a manga slab na ribayad nin. Na namba na ped sa gulul. Uway. Aden antu instead a kapakay bun mag-activities sa area na BARMM, na rumu sa manga mawatan antu ka ru mag-activities na katatak-tatak su kurta nu gubirnu. Kendaratan sa da gaid kapantag nin. Namba i kuan. Aden antu na ya manggulula ru. Ya manggulula ru na kuana, mamasa sa truck, na langun nu bigkang a pia-pia a manga truck, inunta masurut bun na, aden bun antu truck na midsubra su kapenggastu sia kanu kurta nu gubirnu. Aden antu maitu ba i manggulula. Aden menem antu na madakel i manga paukitan nin lun, asar padsubra nin, usar nin su kuarta nu gubirnu. Ikalima, al-istikhdamu syakhsi lil mumtalakatil amma. Ya nin maana na su personal a kapagusar sia kanu pampublikung ari-arian nang gubirnu. Ya nin maana, upama ka aden truck u gubirnu, na pagusar nu pamilya. O, mapersonal nin, ha? Uway. Mapersonal nin, su upama ka aden rinenta nu gubirnu a walay, na run ba bedturug su pamilya nin. Inunta kena entu i kahanda ru. Ha? Uway. Mapersonal nin su, kuana, upama ka aden computer, na penanggit nin sa walay. Ka personal, kagina tig nin, ka personal nin su computer gubirnu. Di ba si Umar bin Abdul Aziz, na dua timan i palitan nin. Uway. Amaingka para sa kanu pamilya nin, na ya nin pedtuturan su palitan para kanu pamilya nin. Allah. Amaingka pakauma i para sa kanu gubirnu, na ya nin tuturan na su palitan nin na para sa kanu gubirnu, para kanu taw. Di nin usen i kuana, di nin usen i Umar bin Abdul Aziz i palitan nu gubirnu antu, lu salkanin, sa kanu pamilya nin. Na amay menem ka ya makauma su kanu gubirnu, imatayan nin su lekanin a pamilya, palitan kanu pamilya ka tu pan gapakagaga nin su pamilya kanu gubirnu. Mamba i katidtu nu manga sahaba. Mamba i taman a katidtu nin. Nia na ipsampay tanu nia ka, kuana. Da kahanda sa nia Sheikh Nurul Haq. Andang a mitudtud tanu. Ugaid anda i karipungan sa kasugat a pira ginawa. Da kapangeni nami sa ampun upama ka aden kasugat sa nia. Ya tabia na tawbat sa Allah Ta'ala. Kitab i nia kuana. Uway. Sekanin i tawbat. Uway. Sekanin i mangeni sa ampun. Maitu ba, maitu. Uway. Sabap kanu entu na manga ped na upama ka aden xerox sa kuana, manga printer a kanu gubirnu na di ka pagusar sa personal nengka. Ya tabia na endu i opisyal a para bun kanu kausar sa para kanu kagkapia nu gubirnu. Ha? Magidsan su manga truck, ha? Atawa ka ngin san. Na basta sia kanu personal nengka, na di ka pagusara. Kagina entu ba na ped ba intu sa gulul. Haram. Kapamakut. Ha? Kapagakal. Kapamakut ba intu. Sama, uway. Na sinasamantala ang mga kuana, ari-arian ng mga kuana, pamana gubirnu. Su gubirnu. Su kuarta nu madakel. Su tamuk u Allahu Ta'ala, tamuk u Kadnan, ya mana tamuk u madakel sa kena kawagib. Na falahumun naru yaumal qiyamah. Lu den siran ipagitug sa naraka sa gay a mauri. Na sabap kanu entu na ngin i manga lusud ku sa tian i impact, negative impact u taw a usaren nin su kuarta nu madakel, al-ghulul, makanggalebek sa ghulul. Sia sa dunia, di tanu mbitiara i akhirat. Sia sa dunia, na maaden su taw antu, amaika usaren nin su kuarta a kena rekanin, kuman sa haram a kena rekanin, na ikaisa na ifsadul qulub, mabinasa su pamusungan. Uway. Ya nin mapagunga mabinasa. Ikadua na qasi al-qulub, kategas su pamusungan nu taw. Kena mambu su Hasan al-Basri, inidsan sekanin, u di aku kalimban, tig nin, "Bima talinul qulub ya Sheikh?" Tig nin, "Bi aklil haram." Ya, bi aklil halal. Ya nin mana panun i ukit a kakelemek u pusung u taw? Na tig nin amaika ya nin ipaguyag-uyag a halal, na kelemek su pamusungan nin. Ya nin opposite intu na amaika ya nengka ipaguyag-uyag a haram, na kategas su pamusungan nengka. Ilay ka ba i manga taw a nia manga korupsyon, ka mategas a benal i pamusungan. Apia su Kadnan di nin sangkup. Aden antu na metad sa agama, kena lawanan nin su agama nu Allahu Ta'ala. Di sumangkup. Kagina entu ba, sabap sa entu i uyag-uyag nin antu na haram. Uway. Ped pen lu tig u manga ulama, mabinasa su pamusungan, kategas su pamusungan, tanzi'u min qalbihi rahmah. Awan nu Allahu Ta'ala sa limu su entu ba a taw a ya nin uyag-uyag a haram, awan nu Allahu Ta'ala sa limu. Ilay nu i manga taw a nia ya nin uyag-uyag a haram, na pagawan nu Allahu Ta'ala sa limu. Da limu nin kanu manga taw a pedtakas bu sa uyag-uyag. Tembuan antu kakenu tanu ngin i nia kawasa ka da di benar manadeka. Masingit. Na ya tanu run, ya run bitiara nu manga ulama na sabap sa iniawa nu Allahu Ta'ala sa rekanin su limu sia kanu pekanisisita. Su limu sia kanu manga miskin. Apia matay ka nagutem, di ka nin sungeden kagina iniawa nu Allahu Ta'ala run su limu. Kagina ya nin uyag-uyag a haram. Ped lu, fasadul a'mali salihah. Mabinasa den su manga galebekan nin a mapia. Su kakan sa haram, ya kadtaru nu Abu Hamid Al-Ghazali. Na inipayag nin tig nin, "Innal ibadat kulluha dha'i'atun ma'a aklil haram." Langun a simba nengka, iganat sa kadsambayang, kapuasa, kadzakat, kagkagi, kanjihad, na madala ba intu sabap sa kakan sa haram. Mapunas endu madala sabap sa kakan sa haram. Wa anna aklal halali huwa asasul ibadati kulliha. Saben-sabenar a su kakan men sa halal, na namba i punsuan, foundation, tumideng u langun nu simba nu taw kanu Allahu Ta'ala, na kakan sa halal. Ikatlu na hirmanu athari tayyib fin nafs. Nia ba i makaridu run sa ginawa. Ya nin mana na amaika ya nengka iuyag-uyag kanu ginawa nengka enggu su pamilya nengka na haram, na madala den kanu pamilya nengka su pidtaru a manga di mbarakat su pamilya. U kena tegkaw su wata nengka, u kena drug addict, u kena talimunu. Kagina ya nengka un inuyag a haram. Namba i pidtaru a al-ghulul. Ya bitiara nu Ali bin Abi Talib, "La tadhlimanna idha kunta muqtadira. Fadh-dhulmu akhiruhu ya'tika bin-nadami. Nama uyunuka wal madhlumu muntabihu. Yad'u alaika wa ainullahi lam tanami." Address tanu kanu manga taw a manga korupsi. Su manga taw a pegkuan iran su tamuk u madakel. Su manga taw a pemakutan iran su pamana na posisyon iran sa kapenegkaw niran sia kanu tamuk u madakel. Ya bitiara nu Ali bin Abi Talib, u ngangan tig nin u mabager ka na mamelalim ka. Uway. U ngangan u aden posisyon ka mamelalim ka. La tadhlimanna idha kunta muqtadira. Fadh-dhulmu akhiruhu ya'tika bin-nadami. Kagina su kapamelalim na di sa dili tig nin na ya nin urian na makasendit ka sa tidtu a kasendit. Di sa dili na ya nin urian na makadsendit ka sa tidtu a kadsendit. Namat uyunuka wal mazlumu muntabihu. Pedsarap-sarap ka mambu sa manga restaurant a nia. Pedturug ka sa manga 5-star hotel. Ha? Ugaid a su manga taw antu a nalalim ka na di pedturug. Endaw sabap? Yad'u ilaik. Pendua siran sa Allahu Ta'ala sa ika na lami nalilalim ka ini kuana nia. Ha? Kinua niran su tamuk ami. Linalim iran su kawagib ami. Ha? Peguyag-uyag kami sa miskinan sabap sa pembusaw-busawan iran su kuarta nu gobyerno. Ha? Na tig nin, yad'u alaika wa ainullahi lam tanami. Ha? Itagu nengka sa ginawa i upama ka seka na korupsyon ka, gulul, pemakutan ka su kuarta nu madakel, na masarap a benal ka pedturugen ka, ha? Ugaid a itagu nengka sa Allah, itagu nengka sa ginawa i su Allah Ta'ala kena pedturug.